Baklasik, ya. Baklasik, ya. Baklasik gitarnyo. Beda, dendang kan tamudo kacak se, ya. Tamudo kacak, lah jadi langkah pulang nampaknyo, ya. Lagi udah. Bapasan tuan rumah Bayu Buah, ya, kapado tamu-tamu undangan gurau kami, karano dek lah ado sila tahidang, mari samo kito cicipi, yo. Hidanglah di ateh meja, ya. Silakan Tarap Siti, baitu juo Dacun di rombongan Ayu Putiah. Ayo, Bang Herman, ya, silakan cicipi hidangan, ya. Oh. Ah, sari, ya. Oh, sudah ko, tolong mintak naiak, nan indak bonang kodoh agak sanabu, ya. Nan indak bonang kodoh ko, ya? Awak dek pagurau baru, Mak, ya. Nan si Wirda lai kenal jo awak, tapi nan baduo ko ndak kenal jo awak doh, ya. Pasal nampak kotak pakai saruang, ya. Dek papa botak jauah duduak di balakang, pangka tampak sabalah ko, lidi karang biasa bana tak manengok, lah jaleh pantau dewa di ateh, dima, dima, dima nyo kini, Bapak botak. Lagi gulai cipuik. Dan nak dendang sajo nak lupa botak, dan lupa botak lu kan nak dendang tapaso basalam jo nan duo ko yo. Yo tu lah kenal awak jo yo. Ha. Lagi oleh adiak yo. Hop. Bang Botak. Lecen, eh? Topi ka topi lai tahu botak, di tongah-tongah lai tahu botak, ya. Sadang dingin kasua sabalah tu Bang Botak, ya. Hop. Ko pasan ko bodoh kacak ko, ah. Lai ndak mimpi Bapak Botak, ya. Oh. Oh. Iyo lai serius bana ko. Iyo sadang dingin kasua sabalah dia. Ko Bapak Botak ko, ya. Samo Bapak Botak dingin tu nyak aja nya. Oi surek carai, alah taurui, anak bakandak ni dawai apak lu. Dima, dima, dima yo kini, oi dek dak botak, babisiak lah. Hop. Ko Bapasan Tuan Mudo Kacak. Yo, lai ka mungkin bapa botak ka ganti apak anak iko ko, yo. Caliak bapa botak dulu, yo. Ha. Patuik-patuik bana dulu. Lai ndak ka cayia kasua bapa botak ko, yo. Oh. Oh, Tuan Mudo Kacak. Dek awak ndak anak nan paralu, amak nan penting dek awak, yo. Ha. Naiak, naiak amak anak liak. Kok jadi itang jo uda botak, mungkin ka gundul-gundul layan. Hop, hop. Bapasan tu ke ubi ka bapa botak. Kalau baru lahir aja gundul. Lai ndak salak di tangan sajo bapa botak. Masuak rimbo tu ngilu pulo yo. Sayang nak nampak kali tak jujik dagiang lai wajahnya. Hop. Ah, adiak. Ya, sia namo adiak ko adinyo, ya. Bialah anak awak nak botak-botak sajo, nanti awak jadikan tuyul supayo kayo awak capek, adinyo, ya. Datang ka muko dapat denai bisiakan, bialah jaleh kasadonyo, jikok dapek contoh pamenan, indak bapitih denai sayang juo. Tah, kok jadi tata jo Abang Botak, mungkin cayia kasua sado urang lain nyo, ya. Ko Abang Botak ko tah, janyo, ya. Tujuah bukik sambilan lurah, kajarnyo ka kandiak ka lijang namuah ko, janyo, ya. Oh, Bapak Botak. Oh. Awak kalau ka batambuah ko, iyo nan rancak, ndak nan kurang lah, yo. Kalau nan kurang, calon nan rumah ni ndak ka batambuah, iyo nan rancak, yo. Aniak nan kabek rancak tu, intinyo, yo. Sabadatang daman limo kaum, salamaik tibo. Silakan marapek, yo. Oh, Tuan Mudo. Kau ado pasan Tuan Mudo Kacak lah. Gampang bajadi Bapak Botak jo si Tata. Ambo manangguang kambiang duo, janyo, yo. Yang kambiang partamo untuak baralek kito bagadang ati, kamudian kambiang nan sikua lai untuak manuju hari, janyo, yo. Baiyo, iyolah, Botak jo Taram Siti, sabab andai Oh, sabanta, dah. Bapak Botak. Kalau dek Bapak Botak, kalau baralek tu bukan waktunyo, yo. Dari masojik sampai pulang copek salasai, yo, keceknyo, yo. Bakecek urang kini, tak tahan lagi, keceknyo. Tak tahan lagi, yo. Dari masojik ka pulang, dia tahu dah keceknyo. Baiyo, iyolah, Botak jo Taram Siti. Oi, sabab Mamet, oi, Mama Ambo, jikok ado Botak, denai palaki, mungkin ka tumbuah rambuik di kapalo, dima, dima, garam ado dinyo. Ai botak ciek, licin sarupo. Ah, dari Uda Mantari naiak Wirda agak sanabu. Pantun ni Mak Gindo tek agak sanabu, yo. Dari sanjo duduak lu ado, Wirda pantun Mak Gindo lai. Ha. Dari Uda Mantari, yo. Lagi, Wirda. Oi dari sanjo, lah dari sanjo. Ke rumah. Tah, nyampang manjadi tata jo Papa Botak, bialah Tan Malano mambali baju sapatagak, kamudian tambah kambiang tujuah ikua. Yo ikua sajo nyo, janyo yo. Om Bayu Buah dari Bang David. Tata, tantukanlah sayang Tata tu ciek-ciek, Fauzi nan Tata piliah atau Bang Herman? Iya, itu. Ah, ni Tata. Sajaleh Fauzi, adiak ambo, tantu dek lai mulia Bang Botak ayu, dek Bang Herman, danga malam ko, kalau Bang Herman banyak alah tu pamenan. Dima, dima, dima nyo kini, karang badan den, lah tuan. Oh, dari Bang David, kalau inyo mangaku Fauzi adiak Tata, rancak Tata bajadi jo Pa Botak sajo. Nak jan lamo bana kasua dingin sabalah, Ta. Baitu lah jalehnyo. Oke, Ta. Op, Daus. Lah banyak bana pamenan Tata mah. Awak sabalah kamari lah, bagabuang awak jo Bayu Buah, yo. Ha, sabalah kamari lah. Dari Bang Daus. Jo Bayu Buah Daus pambayang, pai dek Tata bajalema. Bapasan toke hobi ka Bang Daus, kok sabalah kamari, ndak ka jauah-jauah bana betong lah, yo. Yo, samo bali taranak yo, Bang Daus. Pandang taranak dari jauah, raso tibo patuik katuju balago tangan bagian saruangnyo. Yo. Udah. Awak pandang bulu indak, yo. Cuma budi elok, laku baiak, itu paralu dek awaknyo, yo. Batua pasan dari Bang Daus, yo. Hop. Wah. Iyo, tadi banyak nan manjajai punyo Bayu Buah. Kini indak, tapi tetap tapaso kami baduo sajo jo Bayu Buah, pasan Daus. Sabalah sakarek dek Bayu Buah, sabalah sakarek dek awak, artinyo, yo.